Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Buat iman rahimakumullah, di ayat ke-82 Allah Subhanahu wa taala menerangkan kebalikan dari orang-orang Yahudi yang dikatakan sebagai kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, bahwa orang-orang Yahudi itu termasuk orang-orang yang melakukan kejelekan dan telah diliputi oleh dosa. Maka akibatnya mereka itulah yang mendapat kepantasan untuk masuk ke dalam api neraka dan mereka akan kekal di dalamnya. Nah, di ayat ke-82 sebaliknya, walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Dan orang yang beriman dan beramal soleh, mereka itulah orang-orang yang layak menjadi penghuni surga, mereka akan kekal di dalamnya. Jadi rek penghuni surga, rek penghuni neraka ge kudu pantes. Ya. Dua disebutkeun pantes berarti kan geus sesuai. Lamun misalna urang sadayana aya nu baong terus dihukum, pantes? Pantes. Aya anu bager dibere hadiah tawa dipuji, pantes? Pantes. Jadi duana ge aya menuntut kepantasan. Pantas apa? Pantas menjadi penghuni surga atau pantas menjadi penghuni neraka. Maka ikhwati iman rahimakumullah, kata Allah Subhanahu wa taala ketika mengatakan man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, konteksnya terhadap orang-orang Yahudi yang berkeyakinan bahwa tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali beberapa hari. Tapi justru dari konteks ini sifatnya berlaku umum. Siapa saja, bukan hanya Yahudi saja, orang yang terbiasa melakukan kesalahan atau dosa dan diliputi oleh dosa, maka mereka itu sudah memantaskan diri menjadi penghuni neraka. Nah, rahimahumullah, maka di antaranya kata Rasulullah SAW, iyakum wa muhkiratid dunubi, hati-hatilah kalian terhadap keyakinan menganggap sepele dosa-dosa kecil. Fa innahu yajtami'ani fi rajulin, maka orang yang menganggap sepele terhadap dosa kecil itu, maka dia itu akan berkumpul di dalam seseorang hatta yuhlikahu, sampai orang tersebut itu akan hancur dosana. Nya kitu mican rontang hiji teka rasa lung daun nu bersihan geus sababaraha lila ternyata geus sagunung itu. Maka dosa juga oleh kita itu dianggap sepele itu ternyata akan menumpuk menjadi dosa yang besar. Nya leutik teh hiji nya aya loba mah gede. Nah gitu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka orang yang beriman itu disebut orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Berarti keyakinannya itu adalah keyakinan yang benar, dan orang yang meyakini sesuatu yang benar berarti tidak ada yang salah. Orang yang salah itu adalah tidak ada kebenaran di dalam keyakinannya. Maka orang-orang yang beriman dan beramal solehlah mereka yang mendapatkan kepantasan juga untuk masuk ke dalam surga. Nah, di sini dikatakan kenapa diatofkan konteksnya tadi, berarti konteksnya ini orang-orang yang beriman dan beramal soleh itu berkaitan dengan beriman terhadap apa yang diingkari oleh orang-orang Yahudi dan beramal berbeda dengan orang-orang Yahudi. Tolak ukur seseorang itu
menjadi benar itu harus ada dari tolak ukur apa? Tolak ukur orang lain yang melakukan kesalahan. Maka untuk orang beriman itu ternyata harus tahu juga bahwa ini itu benar dengan meyakini bahwa ada sesuatu yang salahnya. Itu. Kalau meyakini bahwa ini adalah amal baik, maka harus tahu yang sebaliknya adalah amal buruk. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu sudah diterangkan dalam berbagai ayat tentang orang-orang yang salah supaya jadi tolak ukur bagi orang-orang yang beriman supaya benar. Tah, kurang teh milampah kieu teh bener ku sabab naon aya anu salahna. Ketika Fir'aun, Qarun, Haman, Namruz, Abu Jahal, Abu Lahab adalah sebagai bukti konkret orang-orang yang salah, ka urang teh kudu jadi boga tolak ukur tong siga itu. Lamun urang hayang meyakini bahwa diri urang teh benar. Maka di berbagai keterangan mah bukan hanya harus mengikuti orang-orang yang soleh, orang-orang yang benar, tapi juga jangan sama seperti orang-orang yang salah. Geningannya khaliful yahud, cing beda, kudu beda jeung orang Yahudi teh. Napikeun ka Rasul cenah khalifun nasor, cing beda jeung orang-orang Nasrani teh. Naon cenah salah sawiasna hatta orang Nasrani itu mereka itu memelihara kumis dan mencukur jenggot. Orang mah dibalikeun cenah. Urang mah foliha wa syara'in. Urang mah cukur kumisna, jenggotna pelihara. Kunaon eta teh? Supaya beda jeung nu salah. Sabab lamun urang teu beda jeung nu salah, sanajan rasaan bener mah urang teh jadi kabawa siga salah. Nya, nanti ngaliwat aya anu judi ningalikeun judi teu? Nah, ningalikeun judi berarti masih kene aya keterkaitan terhadap yang seperti itu. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa amman ladzina amanu wa amilus solihati, adapun orang yang beriman dan beramal soleh, faulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mereka lah yang pantas disebut sebagai penghuni surga. Bahkan dua-duanya sama, hum fiha khalidun. Di ayat yang sebelumnya juga sama, khalidun. Ini menyatakan bagi kita bahwa kejelekan itu akan kekal mengiringi pelakunya sampai kapanpun. Sebagaimana hasil dari kebaikan akan kekal membarengi orang-orang yang melakukannya sampai kapanpun. Ya, kudu diamutan teh. Maka ketika beramal baik, kudu semangat. Sebab itu kehadiran teh bakal kekal manjang. Moal aya nu bisa ngaleungitkeun. Demikian pula dosa itu pada dasarnya akan kekal nuturkeun ka urang sadayana nepikeun ka iraha wae bahkan ketika sampai kita meninggal dunia. Ngan bungana bijaksanana Allah ai palebah dosa mah geuningan sanajan asal pokokna napal nuturkeun ka diri urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala aya wasilah keur ngaleungitkeunana. Naon tah? Dengan beristighfar, dengan bertobat. Maka dengan kata para ulama sebutkan wa asri'u bit taubat qabla wafat, asri'u bis salati qabla fawat, wa asri'u bil taubati qabla wafat. Anjeun kudu buru-buru salat samemeh waktuna beak, jeung kudu buru-buru tobat samemeh wafat. Sabab geus wafat makan moal aya penghapusna deui. Kajaba eta mutlak hak Allah Subhanahu wa taala dihampura. Jeung eta da Allah moal sapati-pati ngahampura, kajaba memang aya wasilahna. Contoh boskeun. Aya jalma misalnya melakukan dosa. Dosanya itu terkena had
nahad misalnya teh anu maling kudu dipotong tangan. Tapi karena di sini tidak diperbolehkan dan ulil amrinya tidak melakukan itu, jelema teh hayang tobat, hayang dihukum, hayang dipotong tangan tapi tidak bisa, maka ketika nanti itu ada peluang Allah akan ada peluang mengampuni dosanya berdasarkan keinginan dia ketika di dunia itu dihukum supaya hilang dosanya, kan kahati gitu mah dihampura teh. Tapi lamun sama sekali tidak ada ti landasan ti mana Allah Subhanahu wa taala arek ngampura. Eta lamun tos ngantunkeun beres. Lamun misalna nu teu acan beres, justru peluangnya itu dengan bertobat, dengan beristighfar. Tah ketika nanti ku Allah Subhanahu wa taala nu asa pokona dosana teh napol, tah ieu mah rek dihampura naha da baheula keur hirupna masih keneh osok istighfar, osok tobat, minta dihampura, tidak melakukan lagi, berarti sanajan asal pokona napal manjang kalau teh geus dihampura. Nah ini berharganya pengampunan itu karena akan menghilangkan dosa yang akan melekat selamanya. Kan orang kumaha bungahna nalika pernah salah kahiji jama terus minta dihampura cek anu di pilampa dosa orang teh mohon wios tos kedah diemutan insyaallah tos dilubarkeun tos dihampurakan. Tapi cobi lamun diemutkeun urang pernah dosa nyaritakeun manehanana terus nyarita 7 turunan ge moal dihampura. Bayang saja kumaha urang kabayang-bayangi ku dosa anu sengaja dilakukeun nepikeun ka jalma eta teu daek ngahampura. Ka ikhwatu iman rahimakumullah, erek abus kana neraka kudu pantes, erek abus kana surga ge kudu pantes. Jalma-jalma anu milampah dosa nepikeun ka biasaan ku dosa keur manteskeun maneh abus neraka. Jalma-jalma anu bersusah payah mempertahankan keimanannya dan membuktikannya dengan amal soleh, tateh keur bersusah payah memantaskan diri supaya pantas jadi penghuni surga. Qul qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.